الإسلام والإيمان وفرض علينا صيام شهر رمضان أشهد أن لا إله إلا الله الواحد الحنان وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله حبيب الرحمن اللهم صل وسلم على سيدنا محمد منبع الأكوان وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى آخر الزمان أما بعد. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه الحث على صيام رمضان احتسابا وقيام ليله وما جاء في فضله. Al-hathu dorongan ala siyami Ramadhan atas puasa bulan Ramadan ihtisaban semata-mata mengharap pahala dari Allah Ta'ala. Ihtisaban itu artinya mengharap pahala dari Allah Ta'ala aja. Wa qiyami lailihi, dan di sini juga dijelaskan dorongan untuk qiyami lailihi, menghidupkan malam-malam Ramadan. Qiyam itu asli berdiri, artinya beribadat di malam-malam Ramadan. Wa ma jaa fi fadlihi, dan sesuatu yang mendatang pada keutamaan qiyam lail Ramadan. Fi fadlihi ay fadli qiyami lailihi. Jadi malam-malam Ramadan itu dihidupkan dengan ibadah. Jangan di malam-malam Ramadan itu dihabiskan untuk berjalanan, apalagi mawarung. Orang tarawihnya tulakan. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu beliau berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah Rasulullah yuraghibu, menggemarkan, fi qiyami Ramadhana, pada beribadah di bulan-bulan Ramadan. Beribadah, qiyam itu berdiri, di asal berdiri beribadat, maksudnya bangun kada nangguring aja bulan Ramadan toh. Beribadah artinya kada salah. Fi qiyami Ramadhana, pada beribadah di bulan Ramadan. Harus talabih pada bulan-bulan lain. Kalau bulan lain kita kulir berjamaah sembahyang, Ramadan harus dipaksa. Kalau bulan lain kita kulir rawatib, Ramadan harus dipaksa, itu dikarasi. Kalau bulan lain kita kulir menduha, Ramadan harus dipaksa. Nabi menggemarkan agar kita menghidupkan Ramadan dengan ibadah. Min ghairi ayyamurahum, dari ketiadaan bahwa memerintah Nabi akan mereka, biazimatin, dengan keras. Artinya sehingga itu kada jadi wajib. Seandainya Nabi memerintah dengan azimah, keras atau tegas, kalau mau kada mau kita harus menggawi, wajib jadinya hukumnya. Fayaqulu, maka Nabi bersabda, man qama Ramadhana, siapa bangun atau beribadat di bulan Ramadan. Mendiarti berdiri
Karena salah paham siapa berdiri bulan Ramadan, berdiri aja lah. Arti misalnya ini, man qama, siapa berdiri Ramadhan di bulan Ramadan, berdiri aja lah. Nah, itu maksudnya beribadat, beraktivitas dengan ibadat. Barang siapa beribadat di malam-malam Ramadan lah, ya tarawih itu dah masuk qiyam Ramadan ngarannya. Tarawih itu. Siapa beribadat di bulan Ramadan imanan, karena keimanan, wahtisaban, dan semata-mata mengharap pahala dari Tuhan, ghufira lahu, diampuni bagi dia, ma taqaddama, sesuatu yang terdahulu, min dzambihi, dari dosa-dosanya. Jadi rugi benar orang nang kada diberi Allah taufik hidayah di bulan Ramadan itu nang rugi benar. Seorang penuntut ilmu mestinya mengerti, tahu, artinya lebih dari orang yang kada penuntut ilmu. Ini penuntut ilmu apalagi berdiam di pondok misalnya pulang, orang tarawihan hilang, kawitan menyangka bagaimana di pondok nih rajin beribadat, cangkal beribadat, himung kawitan, himung berkisah-kisah ke kawan, anakku hibat, anakku nih ngapa di bulan Ramadan ini di pondok aja begana, anjak kawitannya, nggak ada tahu tuh mah akal juga. Amun di rumah ketahuan kawitan nggak ada tarawih, amun di rumah ketahuan kawitan perjalanan, namun di pondok sangkaan di pondok itu beribadat menuntut ilmu, sangkaan. Jangan yang kayak itu tuh, ini kisahnya aja. Kadang menyebut buah nikam nggak ada kok. Ini kisahnya nih, jangan sampai nang kayak itu. Wa anhu rawahu syaikhan, meriwayatkan akan hadis ini oleh Bukhari Muslim. Zada Ahmadu, menambah Imam Ahmad bin Hambal dalam kitab Musnad Ahmad bin Hambal, itu ada tambahannya wa ma ta'akhkhara, dan dosa nang terkemudian. Jadi kalau riwayat Bukhari Muslim di sini aja hadisnya, man qama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Siapa beribadat di malam-malam Ramadan karena iman dan ikhlas mengharap pahala dari Allah Ta'ala aja, diampuni baginya nang terdahulu dari dosanya. Itu riwayat Bukhari Muslim itu aja. Nah riwayat Imam Ahmad ada tambahannya, dan kita kada salah berharap itu. Ujar Imam Ahmad, Rasulullah mengatakan bukan hanya dosa yang terdahulu, tapi wa ma ta'akhkhara, dan dosa yang terkemudian. Jadi kada gampang-gampang orang nang bujur-bujur menghidupkan Ramadan dengan ibadat. Menghidupkan Ramadan dengan ibadat, jaminan apa fadilatnya dosa-dosa nang terdahulu diampuni, dan dosa yang akan datang diampuni juga, asal ibadatnya diterima Allah. Wa anhu, dan dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya baginda Nabi, zakara Ramadhana, menyebutkan Nabi akan Ramadan, bifadlihi, dengan keutamaan Ramadan, ala syuhuri, atas bulan-bulan lain. Faqala, maka berkata baginda Nabi,
Man qama ramadhana, barang siapa menghidupkan dengan ibadat akan bulan Ramadan. Membangun, menghidupkan maksudnya. Barang siapa berdiri untuk beribadat, nah ya aja tujuh artinya tak. Barang siapa mendirikan Ramadan dengan ibadat, imanan, dasarnya iman panglah, kada marga tapaksa tuh. Wahtisaban, dan ikhlas, mengharap pahala dari Allah Ta'ala aja. Nabi itu tahu bang, di akhir zaman kayaknya kita tuh dididik untuk kada ikhlas. Lihat aja kakanakan ikam sudah jadi imam dilanggar di masjid ka tuntong tarawih to, nah bejurut kakanakan minta tanda tangannya yalah. Ikam insya Allah om gawin itu bahari yalah. Lah tanda tangan yalah. Pada tarawih nih, manang tarawih, tanda tangannya aja dicari. Siapa beribadat di bulan Ramadan karena iman, ikhlas, kharaja, keluar dia, min dzunubihi, dari dosa-dosanya, kayaumi waladathu ummuhu, seperti hari yang melahirkan akan dia ummuhu, oleh ibunya. Habis daripada dosa, dosanya itu habis. Rawahun Nasai. Wa sawwaba, membenarkan Nasai, annahu, bahwasanya sidin an Abi Salamah an Abi Hurairah, la, tidak, an Abdurrahman bin Auf kada. Jadi hadis ini dari Abi Hurairah ujar Imam Nasai, bukan dari Abdurrahman bin Auf, karena ada juga yang mengatakan ini hadis riwayat Abdurrahman bin Auf. Wan Abdurrahman ibn Abdul Qari, qala, dari Abdurrahman bin Abdul Qari, beliau berkata, kharajtu ma'a Umar bin Khattab, keluar aku beserta Umar bin Khattab, lailatan, satu malam, fi Ramadhana, pada bulan Ramadan, ilal masjid, menuju masjid. Ini sesudah baginda wafat. Faidzan nasu, maka ternyata manusia, auzaun, berkelompok-kelompok, mutafarriqun, yang bercerai-berai. Sabuncu di sana sembahyangan, sabuncu di sana nang di Masjid Nabawi nih, sabuncu di belakang, sabuncu di bepancai-pancai aja kita, bepancai-pancai. Yusallir rajulu nafsihi, sembahyang seseorang untuk dirinya sendiri, ada juga nang sembahyang sorangan. Wa yusallir rajulu, sembahyang laki-laki lain, fa yusalli bi salatihi, maka sembahyang dengan sembahyang si rajul nito, ar-rahtu, sekelompok orang. Rahtu itu sekelompok orang, dari 3 sampai 10 itu disebut rahtu. Jadi bahasa Arab tuh kalau ar-rahtu itu kelompok dari 3 sampai 10 tuh rahtu ngarannya. Bisa 7, bisa 8, 9, 10. Jadi ada juga yang sembahyang beimaman, seikong, 10 hikong nama umpati. Faqala Umaru, berkata Umar, inni ara, sesungguhnya aku melihat, lau jama'tu, jikalau aku kumpulkan, haula, mereka-mereka itu nah, ala qari'in wahid, atas imam nang satu. Qari' wah itu imam nang satu, cak aku satu akan aja pun janang berpanca-panca ini toh. Lakana amsala, niscaya adalah menghimpun itu, amsala ai afdala, lebih afdal. Thumma azama, kemudian bertekad Umar untuk mengumpulkan itu.
Fajama'ahum, maka menghimpunkan Umar hum akan mereka manusia itu ala Ubay bin Ka'bin, atas Ubay bin Ka'ab. Jadi Ubay ditunjuk Umar jadi imam. Nah mulai situlah tarawih itu berjamaah zaman Sayyidina Umar. Zaman Nabi kedada tarawih berjamaah tuh. Dahulu Nabi sempat, Nabi tengah malam lagi sembahyang, melihat Nabi ada, melihat mulai jendela, saikong mau umpati mulai luar. Malam esok bebawaan, sekali malam ketiga hibak orangnya di halaman hibak. Ini rumah Nabi berhampiran aja lawan masjid. Jadi mbahnya Nabi kada keluar lagi, orang maka mahadangi. Esok hari mbah subuh hanya padahin Nabi, aku jangan Nabi takutan bila rutin kita gawin itu jadi wajib kena hanang dipikirkan Nabi itu ya bubuhan kita nang akhir zaman nenek. Amun keimanan buhan sahabat kada diraguakan lagi nang Nabi pikirakan tuh bubuhan kita nang di akhir zaman nih. Amun wajib tarawih macam apa ya? Nabi tahu. Nang jadi pikiran sidin itu ya buhan kita ini nah. Kayak apa? Beratnya cagaran kita ini amun wajib tarawih nang kada wajib nih nah. Nang kada wajib nang 5 waktu nang wajib aja tak undur waktu karena kasih sibukan begawi. Juhur mataka asar, asar taka maghrib, jadi berat benar. Amun tarawih itu wajib. Ayo ya amun kita nang di rumah, kita nang di kampung kada seberapa apa. Amun nang kita memang dasar katujuh tarawih, coba berapa banyak orang-orang hidup di luar sana nang keterbatasan ekonomi lalu paksa becari menyita waktu. Mereka tuh kawas sembahyang 5 waktu aja untung. Tarawih wajib. Macam apa umat Nabi ini sulitnya karena itu nang dipikirkan Nabi itu. Kita sembahyang Jumat nih aja nah. Nyaman aja orang bang masjid. Coba pikirkan saudara-saudara kita nang takana karena faktor ekonomi nang began nang apa nang bekerja di tengah laut, nang bekerja di tengah hutan. Ya. Untung Jumat tuh seminggu sekali. Maka kewajiban Jumat ini harus di masjid. Kalau di luar masjid bang, nah ada khilaf. Harus dikumpulkan orang 40. Takana nang di tengah laut itu orang Islam cuma 10. Macam apa? Nah, perlu ilmu. Amun satu madzhab aja diumpati. Kada sah terus ibadah-ibadah kaum muslimin tuh. Kalau madzhab Syafi'i Jumat itu harus 40 orang. Maka nang mukim menang takana nang bagus di tengah laut bubuh nang nelayan tuh perminyakan tuh ya. Takana nang muslimnya kada sampai 40. Maka kada mukim pulang. Semuaan kan faktor begawi aja rumah di kampung masing-masing lain mukim nih tuh. Nah lalu itulah syariat Nabi itu ya nang dipacah-pacah Nabi. Kadang-kadang Nabi nang kayak ini, kadang-kadang Nabi nang kayak ini, kadang-kadang nang kayak ini Nabi nih. Akhirnya apa ya nang syariat nih tuh jadi paling tidak jadi 4 mazhab. Mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Hambali. Dengan perbedaan pendapat itu bukan jadi perpecahan, tapi sebenarnya itu adalah untuk memudahkan. Nah, kayak kita di kampung nih.
Amun kita kawah aja mazhab Syafi'i ya mazhab Syafi'i. Ketika kita di luar kampung, nah kita misalnya di Makkah aja, nah di Madinah misalnya mengarasi mazhab Syafi'i, ngalih kawa kita pindah mazhab Maliki seperti bersentuhan lawan bini kada batal. Jangan kan lawan bini, lawan orang gen tegatu kada batal mazhab Maliki ini tuh. Kayak puasa nih, bila kita umpat nang mazhab Syafi'i aja, kita berniat mesti sebelum imsak atau haratan imsak. Tapi musiah kita kada ingat misalnya, nah kalau kita pindah mazhab. Kenapa? Kalau mazhab Hanafi membolehkan kita berniat asal sebelum zuhur, asal kita belum makan. Nah, itu 4 mazhab Hanafi. Kalau mazhab Maliki wajib kita tuh berniat di malam pertama Ramadan, berniat puasa sabulanan. Cukup sudah, ngatakan rena di malam pertama bulan Ramadan itu 4 mazhab Maliki berniat insyaallah kita awal puasa hari Sabtu lah. Nah jadi Sabtu, malam Sabtu itu berniat sengaja aku puasa sebulan Ramadanan tahun ini. Nah sengaja aku puasa Ramadan sabulanan tahun ini. Taklid kepada Imam Malik karena Allah Ta'ala. Nah apa gunanya itu puasa niat nang kayak macam itu, apa gunanya? Kalau kita kada ingat kena berniat. Amun mazhab Syafi'i saben malam wajib berniat puasa tuh. Imba tarawih misalnya, atau misalnya hartan sahur kah, atau hartan imsak kah. Bila nang kada berniat kada sah puasa. Kada sah puasa. Tapi wajib imsak. Puasa kada sah tapi wajib imsak. Paham lah ikam? Orang nang kada ingat berniat toh di malam Ramadan puasanya kada sah menurut mazhab Syafi'i. Tapi wajib inya imsak toh. Artinya wajib bertahan nang kayak orang puasa. Kada boleh makan, kada boleh minum. Bila makan, bila minum berdosa. Nah, berdosa tapi inya kada puasa. Tapi wajib nang kayak orang puasa. Nah itulah mazhab Syafi'i. Keras Imam Syafi'i ini untuk menganu nafsu kita nih. Karena itu saya kira kita jangan umpati mazhab nang lain. Jadi bila malam pertama umpati mazhab Imam Malik. Nang mengatakan berniat bulan Ramadan itu cukup sekali di malam pertama bulan Ramadan. Jadi malam Ramadan yang pertama itu ngatakan kena berniat sengaja aku puasa Ramadan sabulanan. Sengaja aku puasa Ramadan sabulanan. Taklid kepada Imam Malik. Nah, itu artinya. Tapi taklid itu ada disambat ke Bapak. Nang penting ikam mengerti, nang penting ikam tahu. Aku berniat puasa sabulanan ini nang kuumpati Imam Malik radhiyallahu anhu. Imam Malik itu paguruan Imam Syafi'i. Alah jangan kada ingat itu karena malam pertama di bulan Ramadan itu berniat sengaja aku puasa bulan Ramadan atau sengaja aku puasa Ramadan sabulanan. Wajib karena Allah Ta'ala, fardu karena Allah Ta'ala. Sengaja aku puasa Ramadan sabulanan, wajib karena Allah Ta'ala. Nah, tapi ngatakan kita itu taklid kepada Imam Malik. Nah, jadi nyaman jadinya. Misalnya karena ada gawian, karena ada akhirnya kita tuh
kada ingat berniat. Karena malam tadi tarawih, kada umpat tarawih. Karena kesibukan begitu ditambang misalnya landung bulik, lalu kalapahan awak. Kada tarawih malam tadi. Biasanya bila tarawih, biasanya ada imam irit berniat segan isok umpat syafi'i kan. Ini karena tarawih kada lo kada berniat. Hanyar pulang karena kajanakan guring, kalapahan awak pas kada besahur. Lalu parai berniat apa tuh amun madzhab Syafi'i puasanya kada sah. Mun madzhab Syafi'i wajib imsak. Kada boleh makan, kada boleh minum kayak orang puasa tuh Bang, tapi kada puasa. Karena inya kada ada uzur nang membolehkan inya kada puasa, kada ada uzur. Ini marga kada berniat saja malam. Paham lagi kam? Marga kada berniat saja inya malam, jadi kada ada uzur. Jadi wajib imsak, tapi kada puasa. Bila makan, bila minum, berdosa. Nah, tapi untung misalnya ini mendengar nah, belajar malam ini mendengar nah. Aku malam pertama berniat puasa sebulanan sah. Puasa aja karena pendapat Imam Malik seperti itu. Nah, jadi sebenarnya perbedaan antara imam itu bukan sumber perpecahan. Tapi sebenarnya perbedaan itu menjadi satu kemudahan bagi kita kaum muslimin dalam melaksanakan ibadah. Dalam melaksanakan syariatnya Rasulullah. Karena Rasulullah itu seperti lautan. Rasulullah itu nangkai lautan. Jadi dari lautannya ilmu Rasulullah itu berpecah-pecah. Nah, berpecah-pecah jadi sungai. Tapi semuaan sungai-sungai itu muaranya ke laut. Nah kayak itu juga para ulama-ulama itu tuh seperti sungai-sungai nang keilmuan mereka itu bermuara kepada Rasulullah juga. Nang kayak Laut Jawa misalnya, atau Laut Jawa kan masuk kan Laut Jawa kalau nang sampai ke Jawa memacah jadi sungai. Ada masuk ke Kalimantan nih, Sungai Barito. Ada Sungai Mahakam, nang di Kalimantan nih. Ada Sungai Kapuas. Tapi muaranya ke laut juga. Itu tuh ilmunya para ulama-ulama itu muaranya sama aja, kembalinya kepada Rasulullah. Jadi kada ada nang salahnya bujur beretaan. Tapi itu ulama nang bujur-bujur pewaris Nabi Bang lah. Qala berkata Umar, berkata rawi di sini Abdurrahman bin Abdul Qari. Qala berkata Abdurrahman bin Abdul Qari, "Tsumma kharajtu ma'ahu," kemudian keluar aku ma'ahu beserta Umar, lailatan ukhra, pada malam yang lain, wannas, dan bermula manusia masyarakat waktu itu yusallun, sembahyang mereka, bisolati qari'ihim, dengan sembahyang qari'ihim, satu imam mereka, yaitu Ubay bin Ka'ab. Faqala Umaru, berkata Umar, ni'matil bid'atu hadhihi, sepaling baik bid'ah. Bid'ah itu sesuatu nang kada terjadi di zaman Rasulullah. Di zaman Rasulullah tuh kada ada tarawih berjamaah. Itu baru terjadi di zaman Umar. Tapi ujar Umar, sepaling baik bid'ah hadhihi, ini nah orang berkumpulan nih baik benar. Nah disinilah paham daripada para ulama aswaja, paham daripada ulama ahlu sunnah, bahwa bid'ah itu ada terbagi dua. Ada bid'ah mahmudah, ada bid'ah mazmumah atau bid'ah dhalalah.
Bid'ah nang terpuji seperti tarawih berjamaah itu bid'ah, tapi terpuji karena tujuannya baik, sekira mempersatukan umat. Seperti membukukan Al-Quran itu bid'ah juga. Zaman Nabi Quran di hati para sahabat-sahabat. Quran itu dibukukan sesudah zaman Sayyidina Utsman. Quran itu kan yang dalam berwadan ini. Jadi kalau dikatakan bid'ah itu semuaan kada baik, salah. Quran itu nang belembar itu itu hanya ada di zaman Utsman. Zaman Umar Quran masih di dada masing-masing sahabat. Zaman Abu Bakar, zaman Rasulullah. Ini sedikit-sedikit bid'ah. Sedikit-sedikit bid'ah. Kayak itu orangnya itu tuh jangan naik sepeda motor, unta aja mana-mana. Zaman Nabi kada ada sepeda motor, unta aja suruhnya tuh. Sedikit-sedikit bid'ah, tawassul bid'ah, betahlilan bid'ah, menyaratus bid'ah, mahaul bid'ah. Sedikit-sedikit bid'ah, disarui orang bid'ah aja, tahlilan bid'ah, ma'arwah. Tapi tulaka makan penggenjangnya pada orang. Mahaul bid'ah, mal guru sekumpul bid'ah tuh, tapi Aris Arya singgah terus. Iyalah. Padahal ada kahaulan gadenya tuh, ada kahaulan gadenya. Singgah Aris Arya, singgah Aris Arya. Amun Aris Arya tuh betulisan jamaahul abah guru sekumpul. Pak ada boleh nang kada hadir kahul sekumpul tuh singgah. Tapi kalau ditulisan Res Arya aja ada bapak. Res Arya. Amun Res Arya jamaah haul abah guru sekumpul aja. Lain jamaah ada boleh enggak. Wallati yanamuna anha, dan yang guring mereka anha daripada ini tarawih, afdalu minallati yaqumun, dan yang yanamun guring mereka anha daripada ini tarawih. Guring dahulu, orang tarawihan dilanggarnya guring. Nang guring tuh ya Umar afdalu, lebih afdal minallati yaqumun, daripada yang bangun. Maksudnya nang apa? Yakni menghendaki Umar akhiral lail, di akhir malam mereka menggawi nang guring nito. Di akhir malam mereka menggawi. Jadi tarawih itu ikam afdalnya mana? Di awal malam berjamaah lawan di tengah malam jam 2 jam 3 saurangan, tapi tengah malam menggawi guring dahulu inya. Jadi jam 2 jam 3 bangun tarawih saurangan. Mana afdalnya? Afdal mana? Afdal nang tengah malam biarpun saurangan. Tapi tagawi kada? Kira-kira tagawi kada? Nyatai kada? Diharapan dia. Jelas bang kalau afdalnya tuh afdal nang tengah malam biar saurangan. Kenapa? Karena tengah malam nih godaannya nafsu tuh kulir.
Nafsu tuh kulir, dikarasi bangun, kau menggawi. Wah itu hebat. Ibadah itu semakin berat bagi hawa nafsu, semakin ganal pahalanya. Amun nang kita berkumpul orang banyak nih, ikhlas tuh kecil bang. Tapi daripada kita kada menggawi, daripada kita parai, baik menggawi. Masalah ikhlas urusan dudi nih tuh. Mudahan kena Allah memberi keikhlasan nih benar ya. Jadi tarawih itu afdal tengah malam sebenarnya. Sebagaimana Nabi menggawi tarawih itu tengah malam benar. Tapi daripada kita parai sama sekali, kita gawi ya. Nah imba isan itu langsung. Wa kanan nasu dan adalah manusia waktu itu yakumun mereka mendirikan artinya mendirikan ibadah di malam Ramadan itu awalahu pada awalnya. Nah jadi mulai zaman Sayyidina Umar nih tuh berinisiatif untuk mengumpulkan orang berjamaah tarawih dan digawi di awal malam. Wa kanan nasu dan adalah manusia yakumun mereka mendirikan, artinya mereka mengerjakan ibadat itu awalahu pada awal malam. Ya sampai sekarang nih mulai zaman Sayyidina Umar Sayyidina Umar mengatik-ngatik sudah melihat tidak. Tapi bagi orang yang mampu bagus menggawi tarawih itu tengah malam sebagaimana nang digawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi amun kita ini baik awal jangan dipercaya nafsu tuh kan. Nafsu ini kadang-kadangnya membisiki kita. Ujar si nafsu. Artinya cakai kam tengah malam aja tarawih nang utama nang afdal. Hakun kada tarawih. Kisah anak tengah malam menggawi. Sakalinya mana ngah tagawi. Aduh usah ikam tarawih nah. Witir aja nah nang 3 rakaat itu nah. Coba ikam imbah tarawih ampe boleh ke rumah kan ikam di kampung imbah tarawih boleh ke rumah kada umpat bewitir aku witirnya tengah malam aja kan aku. Memang witir itu afdal tengah malam, bahkan Nabi mengatakan dalam sebuah hadis dalam kitab Risalah Muawanah tuh ada, ingatlah belajar kamu Risalah Muawanah, ij'alu akhiras salatikum bil lail al witra. Jadikanlah akhir sembahyang kalian di malam hari itu witir. Itu ada kitab Risalah Muawanah, ada kala bukai kitab bahari itu. Jadi memang afdalnya witir itu tengah malam. Bahkan akhir sembahyang kita di malam hari itu witir. Jadi paling afdal waktunya berwitir tuh menjelang subuh. Atau kita tahajud sekian rakaat, penutup witir itu paling afdal. Tapi bagi orang yang tak biasa, bagi orang yang kada tak biasa itu jangan dilelembetakan, langsung aja imbah ba isa nih, kabadiyah isa gawi witir 3 sarakaat kah. Nah, karena kita bulan puasa ada tarawih, nah imbah tarawih langsung berwitir. Jangan dipercaya nafsu kita ini jangan dipercaya. Ujar si nafsu, caka witir tengah malam aja imbah ikam tahajud. Oh hebat malam Ramadan ikam tahajud. Oh hebat malam Ramadan ikam jangan beguringan. Ujar si nafsu nih. Percaya kita lon tipu daya nafsu nenek. Malam tuh parai cagaran.
Rawahul Imam Malik fil Muwatta wal Bukhari fi Sahih. Wa an Sa'ib bin Yazid annahu qala amara Umar bin Al-Khattab Ubay bin Ka'b wa Tamiman ad-Dari, memerintah Umar bin Khattab akan Ubay bin Ka'ab dan Tamim ad-Dari an yaquma linnas, bahwa yaquma berdiri keduanya, linnasi bagi manusia, jadi imam artinya, bihda asyarata rak'atan dengan 11 rakaat. Qala berkata rawi Sa'ib bin Yazid, wa qad kana al-qari'u, sungguh adalah si qari ini ya imam, yaqra'u bil mi'aini, membaca dengan ratusan ayat, hatta kunna, sehingga adalah kami, na'tamida berpegang kami, alal isyi atas tongkat, min tulil qiyam daripada lawas berdiri. Wa ma kunna, dan tidaklah kami, nansarifu selesai, illa melainkan fi buzughil fajri, pada nampak fajar. Nampak fajar itu artinya waktu bersahur tuh. Nya fajar itu ada dua, ada fajar kadzib, ada fajar shadiq. Nah, fajar kadzib itu masih boleh kita bersahur. Tapi kalau fajar shadiq itu subuh sudah. Nah, artinya bahari itu sembahyang 11 rakaat jar. Tapi surahnya orang panjang-panjang. Ini nah ratusan ayat dibaca. Tabarak 30 ayat saja. Sajadah 30 ayat saja. Menggetar-getar sudah. Bila tanah subuh Jumat. Pada 30 ayat saja nih toh. Sajadah 30 ayat. Nah, apalagi surah Ad-Dahri 30 ayat. Ini ratusan. Baginda Nabi itu sembahyang sidin 11 rakaat. Tapi nang dibaca sidin apa? Rakaat pertama Al-Baqarah. Rakaat kedua Ali Imran. Itu nang dibaca. Nang ini 4 nang 11 tarawih aja. 4-4-3, tapi nang dibaca Al-Hakumut laun wal asri. Surahnya nah hendak-hendak, itu separuh-separuh ngarannya mau umpati. Separuh-separuh. Bila hendak nang kaya Nabi 11 rakaat tarawih, surahnya panjangi. Rakaat nang dibaca apa? Saya sama Nabi Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, Al-Maidah. Itu dalam hadis Sahih Bukhari ada, Sahih Bukhari malahan rukuknya itu nah, misalnya membaca Al-Baqarah sajam, rukuknya itu sajam juga. Sujudnya itu hampir sajam juga. Rukuk berdirinya lawas, rukuknya lawas, sujudnya lawas. Bila nak mau umpatin Nabi itu jangan alang-alang. Ini mau umpatin ini aja menyalahkan orang. Nang menyalahkan orangnya nang ini, nang salah. Menyalahkan orang. Mun saurang aja masih alang-alang mau umpatin Nabi, jangan menyalahkan orang. Orang ada jenazahnya juga. Ini masalah tarawih ini sampai sekarang masih jadi perdebatan nih. Ada nang 11, kami hadisnya ini. Ada nang 20, kayak kita aswaja ini kan 20, tambah witir 3, 23. Bakal karasan, kami dari ini, nang 23 bid'ah, sasat macam-macam. Itu nang salahnya. Nang salah tuh tau lah ikam nang salah tuh. Nang kada tarawih. Itu nang salah. Nang kada tarawih nang salah. Silahkan hendak umpat nang 11 rakaat. Silahkan hendak umpat 23 rakaat. Silahkan. Jangan menyalahkan.
Itu nara. Wa Nabi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man shama ramadhana, siapa puasa Ramadan, wa arafa hududahu, dan dia kenal akan batasan-batasan Ramadan, wa tahaffadha, dan dia memelihara bima yambaghilah, dengan sesuatu yang sepantasnya, itu sesuatu lahu bagi Ramadan, ayyatahaffadha, bahwa dia memelihara. Artinya napa-napa nang kada buli di bulan Ramadan digawi tinggalakan, napa-napa nang masih digawi selama Ramadan kerjakan. Kaffara, menghapus itu Ramadan, maqablahu, akan dosa sebelum Ramadan. Kada gampang-gampang menghapus akan dosa nang sebelum Ramadan itu. Qala al-Hafidz Al-Mundhiri rawahu Ibnu Hibban fi sahihi wal Baihaqi. Wa an Salman ibn al-Islam al-Farisi radhiyallahu anhu qala, daripada Salman ibn al-Islam al-Farisi radhiyallahu anhu qala, khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi akhir yaumin min Sya'ban, berkhutbah akan kami oleh Rasulullah pada akhir hari dari bulan Sya'ban. Qala, berkata baginda, ya ayyuhan nasu, hai manusia, qad azallakum, sungguh menaungi akan kalian, syahrun azimun, bulan yang agung, mubarakun, yang diberkahi. Syahrun, bulan, pada bulan itu, lailatun, ada satu malam, khairun min alfi syahrin, yang terlebih baik daripada 1000 bulan. Syahrun, satu bulan, ja'alallahu, menjadikan Allah, siyamahu, akan puasa di bulan itu, faridatan, satu kewajiban. Wa qiyama lailihi, dan Allah menjadikan qiyama lailihi, beribadat di malam-malam bulan itu, tatawu'an, tatawwu', yang disunatkan. Tatawwu' sunat. Ya Allah, tatawwu' itu sunat artinya. Man taqarraba, siapa mendekat kepada Allah, pada bulan itu, ya Ramadan, bi khoslatin, dengan satu perkara, minal khair, daripada kebaikan, karena adalah itu kebaikan, kaman, seperti seseorang ada yang menunaikan faridatan, kewajiban, fima siwah, pada sesuatu selain Ramadan. Jadi bulan Ramadan itu bila kita manggawi nang sunat, itu pahalanya nang kaya wajib. Waman adda faridatan, siapa menunaikan yang wajib, fihi, pada Ramadan, kana kaman adda sab'ina faridatan fima siwah, adalah itu orang seperti orang yang telah menunaikan 70 kewajiban, fima siwah, pada sesuatu selain Ramadan. Jadi kalau nang sunat nang kaya wajib pahalanya, amun nang wajibang 70 kewajiban di bulan lain. Wahwa, bermula Ramadan itu, syahrus sabri, bulan kesabaran. Mun orang kada sabar kada kau puasa. Wasabru thawabuhu aljannatu, sabar itu pahalanya surga. Wa syahrul muwasati, dan Ramadan itu syahrul muwasah, bulan saling bantu membantu, saling tolong menolong.
Ujur pang nih teh amun orang merasakan asing kita na matar kalanggar ke masjid hendak membuka akan han. Wa syahrun dan bulan Ramadan tuh syahrun satu bulan yuzadu yang ditambah fi rizqil mukmin pada rezeki orang beriman pi pada bulan itu. Ya kada? Bulan Ramadan rezeki bertambah kada? Di bulan lain kita tamakanlah bingka hintalo. Bulan Ramadan ini kemudian bukannya aja macam-macamnya lah. Pasar Ramadan, wadainah, bejijir, duitnya lagi siapa kan? Ya Allah. Tapi nang kada berduitan gin. Asal hakon buka dilanggar di masjid aja kan macam-macam temakannya. Man fattara fihi shaima siap lawan mudir kadaasaan takune buhan tahun abeh hikam maikam di bulan Ramadan itu mudir kadaasaan keluar duit sagan betutukar wadai sagan manukar macam-macam ya kada Man fattara fihi shaima barang siapa membuka akan Pih pada bulan Ramadan shaiman akan orang yang puasa karena adalah itu membuka akan iftar toh maghfiratan lidzunubi keampunan bagi dosanya wa itqa raqabatin dan memerdekakan dirinya minan nari dari api neraka. Kada gampang-gampang nih toh. Wa kana lahu dan adalah bagi orang yang membuka akan itu mislu ajrihi seumpama pahala orang yang puasa min ghairi ayyan qusa dari ketiadaan berkurang min ajrihi dari pahala si orang yang puasa syai'un sesuatu. Aku membuka akan ikam puasa, aku dapat pahala puasa nang kaya ikam puasa tuh. Jadi dubul aku puasa dapat pulang pahala nang kaya ikam puasa tuh. Tapi pahala nang ku dapat itu bukan dari ikam. Kada mengurangi pahala nang ikam dapat kada. Itu langsung dari Allah nang memberi itu. Qalu ya Rasulullah laisa kulluna yajidu ma yufathiru shaim. Tiadalah berataan kami yajidu mendapati ma sesuatu yufathiru nang bisa membuka akan as-shaima akan orang yang puasa. Wahai Rasulullah ya sahabat, kami ini kada berataan nang kau membuka akan orang. Sangkaan sahabat kalau membuka akan orang tuh ya memberi makani sepuas-puasnya sampai kanyang. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'tillahu hadza tsawaba memberi Allah akan ini pahala man akan orang siapakah fattara shaiman nang membuka akan orang yang puasa ala tamratin atas sabiji tamar saja nah sabiji tamar saja membuka akan orang iya juga sudah aw ala syarbati ma'in atau atas minuman banyu. Jadi ikam ada duit 20.000 nukar aqua cangkir harga 19-20 ada aja atar kalanggar sabuting sadus akuan itu tuh sakutak tuh 40 isinya 40 nang minum ikam 40 hikong membukakan orang puasa atau nukar sekilo-kilo tamar banyak benar sekilo itu tamar tuh. Au madqati labanin atau apa madqati laban sedikit susu. Madqati laban ay qalilati laban sedikit susu. Kada nang mesti nang artinya sedikit itu kada nang mesti nang cangkir seorang susu kada asa nang sarasaan madqah sarasa marasai susu madqah itu kan rasa tuh nah saikong pulang marasai saikong pulang
Nya orang bahari orang sabutul susunya aja orang 70 nang minum mulai zaman Nabi. Mun kita gelianan tuh bang, apalagi kawan di gini kada bersikat gigi seharian. Mun zaman Nabi nih sawada susunya 70 orang nang meminum tahulah. Tuntong nang ke 70-nya nih tetap sisanya hanyar Nabi nama habisakan. Ayo. Dalam Sahih Bukhari itu kayak apa Rasulullah tuh hati sidin tuh nah tawadhu'nya kadada sedikit pun memandang rendah makhluk Allah Ta'ala, apalagi menganggap jijik, menganggap rigat tuh kadada. Mun kita ini ingoh sombong nih kuat, maka sudah tahu aja sombong nih itu ampun Tuhan. Merasa harat, merasa mulia pada orang, merasa lebih pada orang, merasa pembersih pada orang. Maka sudah tahu bila merasa tinggi itu sombong, sombong itu sifat Allah. Banyak nih, bakas orang, amun bakas guru, bakas habib kulir ya. Karena kita memandang guru kita tuh lebih dari kita. Mun bakas Habib zuriat Rasulullah lakasan. Cuma ketika nang bakas kawan ini nah. Iya lah. Iya lah. Wahwa bermula Ramadan syahrun yaitu bulan awwaluhu rahmatun awalnya rahmat wa awsatuhu maghfiratun pertengahannya keampunan wa akhiruhu dan akhirnya itqun minan nar kemerdekaan kebebasan minan nar daripada api neraka. Man khaffafa an mamlukihi barang siapa meringankan an mamlukihi daripada budak yang dimilikinya atau garis miring anak buahnya, memberi keringanan kalau anak buahnya. Misalnya mun budak ada lagi pang mamluk itu nang dimiliki itu ada lagi budak wahine ada lagi anak buah di toko biasanya wajib mulai jam 7 sampai jam 5 hanya boleh karena Ramadan beri keringanan diskon apa boleh masuk jam 9 bulikan sebelum asar. Inilah itu keringanan ngarannya. Siapa memberi keringanan daripada anak buahnya di pesantren nih juga ya juga Ramadan diliburkan bisa juga kada. Nah apa fadilatnya nah di sini nah man khaffafa an mamlukihi barang siapa meringankan dari anak buahnya diberi keringanan nang tugas-tugas berat di luar Ramadan di bulan Ramadan itu hilangkan beri keringanan. Nah ini alasan bebuhan guru-guru tuh meliburkan Ramadan. Nah di sini nih ini ada kalimat nang dibuang, nang tabuang narai bukan dibuang, tabuang karena ngaran percitakan nih. Man khaffafa an mamlukihi siapa meringankan dari anak buahnya. Jawabnya ghafarallahu lahu. Maampuni Allah bagi dia. Ghafarallahu lahu
maampuni Allah bagi dia, wa a'taqahu minan nar, dan membebaskan Allah akan dia minan nar dari api neraka. Mohon kada gampang-gampang. Nah, ini tabuang aja nih ini pengarang percetakan. Banyak kalimatnya tabuang nih. Man khaffafa an mamlukihi, siapa memberi keringanan dari anak buahnya. 2 dapatnya, ghafarallahu lahu, maampuni Allah bagi dia. 1. Nang kedua, wa a'taqahu minan nar, membebaskan Allah akan dia minan nar dari api neraka. Ajis misalnya kan, si anak buah. Nah, selama Ramadan ajis kembagin dia aku 1 mat saja. Diberi keringanan. Nah, hanyar pulang. Gaji dinaikkannya pulang. Misalnya bonus Ramadan kan. Itu 2 dapat diampuni dosa, dibebaskan dari api neraka. Jadi Ramadan itu awalnya rahmat, pertengahannya maghfirah, paampihannya bebas api neraka. Itu ada semua nang dapat tuh siapa nang berusaha mendapatkannya nito. Nah, salah satu cara agar mendapatkan kebebasan api neraka bagi para bos-bos nang bisa anak buah beri keringanan. Jangan begawi itu sama Ramadan, apalagi nang banget pada Ramadan. Di bulan jangan artinya begawi itu bebanget di bulan Ramadan bebanget. Nah, karena rame aja bulan puasa proyek turunan. Jadi kita tarawih kada usah, kita begawi salaham itu toh. Nah, kemudian ngit mamlukihi inggis itu toh. Itu taliyong tadi kalau ghafarallahu lahu wa ataqahu minan nar. Hanyar kemudian masih taliyong aja sekalimat masih taliyong wastaksiru, dan perbanyak oleh kalian fihi, hanyar ada timbul fihi-nya. Ini kada an mamlukihi fihi aja, sin banyakan kalimat tu taliyong dahulu ikam. Mati membaca kitab ni kada kawa, kitab ni berbaris saja nawu kawah aja membaca. Ini dahulu ikam. Amun kada belajar, ayo. Amun kada belajar dahulu pada taliyong nenek. Mun aku tamat belajar mulai awal sampai akhir lawan pengasuh di Beraba itu. Wastaksiru, dan perbanyak oleh kalian fihi, pada Ramadan. Hanya aja fihinya timbul, hanya aja fihi timbulnya, hanya aja ada. Wastaksiru, perbanyak oleh kalian fihi, pada Ramadan, min arba'i khisalin, dari 4 perkara. Artinya perbanyak meminta. Di bulan Ramadan tuh banyaki meminta nang 4 neneh. Khaslatain, 2 perkara, turdun, membikin ridha kalian, bihima, dengan 2 perkara itu, rabbakum, akan Tuhan kalian. Wa khaslatain, dan 2 perkara lain, la ghinaa, tidak terkaya, bikum, dengan kalian, anhuma, dari keduanya. Nang 2 nang terakhiri kalian memerluakan benar ya Nabi. Memerluakan benar. Nang 2 perkara maulah Tuhan reda. Nang 2 perkara berikutnya bubuhan nikam parlu lo nang itu. Kada kawa kada harus dapat nang 2 itu. Pamal khaslatain, adapun 2 perkara, allatan,
fa ammal khoslatani bacaannya. Fa ammal khoslatani, maka ada pun dua perkara. Tuh khoslatan. Karena tasniyah itu ketika rafa dengan alif. Fa ammat tasniyatu, fa ammal alifu fatakunu alamatan lirraf'i fi tasniyatil asma'i khasatan. Hafal juga kah jurumiyah masih nih? Fa ammal khoslatani, nah gunanya itu tuh nahu tuh kan biar tulisannya salah. Oh ini salah nih lo nahunya, ampun saurang nang dipakai. Tulisan nang ini ngaran orang manusia juga nulis salah. Fa ammal khoslatani, adapun dua perkara, allatani turduna bihima rabbakum, yang keduanya itu membikin reza kalian, bihima dengan nang dua itu rabbakum akan Tuhan kalian. Pertama, fasyahadatu alla ilaha illallah, kesaksian bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah, wa tastaghfirunahu, dan meminta ampun kalian akan Allah. Nah itu tak. Nah itu nang dua perkara nang Tuhan ridha, kita bersaksi kadada Tuhan kecuali Allah dan kita minta ampun kepada Allah. Itu maulah Tuhan ridha tuh. Wa ammal khoslatani, nah nih bujuram bacaannya, tulisannya bujur nih. Wa ammal khoslatani, adapun dua perkara, allatani nang keduanya, la ghina abikum anhuma, tidak terkaya dengan kalian dari keduanya. Napa? Patas alunallahal jannata, meminta kalian akan Allah surga, wa ta'udzun, dan minta perlindungan kalian minan nar, dari api neraka. Ya nang Mbah Tarawih rancak, nang Mbah Tarawih rancak napa? Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah as'alukal jannata wa a'udzubika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah as'alukal jannata wa a'udzubika minan nar. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah as'alukal jannata wa a'udzubika minan nar. Ada kada dibaca? Ada kada? Mun kada ada berarti ikam ada umpet tarawih dahuan kok. Bismillah. Ini hadisnya dilanggar-langgar di masjid-masjid bila imbah tarawih. Rame orang membaca. Nah, imbah tarawih, imbah witir, kalau misalnya imbah witir kala imbah witir nang sebelum bersalaman berputar tuh. Ada tuh membaca asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah as'alukal jannata wa a'udzubika minan nar. Ini hadisnya. Wa man saqasa iman, siapa meminumi akan orang yang puasa, saqahullah, meminumi akan dia oleh Allah, min haudhi, dari telagaku, syarbatan, akan sebagai minuman, la yadma'u, nang kada akan haus lagi, la yadma'u, nang kada akan haus lagi. Dan bila orang tuh meminumi orang yang puasa, artinya nah ikam duit 20.000 aja bermodal, nah bermodal 20.000, atar ke masjid, atar ke langgar, sadus aqua, sadus minuman anu tuh, jangan nang di pesantren diangkut, jangan nukar kena bulan puasa andak di masjid, di musala para rumah hikam. Siapa meminumi orang yang puasa, Allah akan meminumi inya kena dari telagaku janabi, akan sebagai minum nang kada akan haus lagi salawasan, sampai hatta yadkhulal jannata, sehingga dia masuk surga. Hatta yadkhulal jannata, sehingga masuk dia al jannata ke surga.
Qala al-Hafidz Al-Mundhiri rawahu Ibnu Khuzaimah fi sahihihi. Kemudian wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu wallahu alam. Nah, jadi kata nang taliyong tadi nah paling bener tuh man khaffafa an mamlukihi ghafara maampuni Allahu oleh Allah lahu bagi dia. Wa a'taqahu membebaskan Allahu akan dia minan nar dari api neraka. Nah, kemudian hanyar wastakthiru fihi, perbanyak oleh kalian fihi pada bulan Ramadan min arba'a khisal, dari 4 perkara. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa 'ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.